On behalf of Odisha Life and Startup Odisha, welcome. I am Shubhrato Bagchi, and it will be our effort in this new year to bring episodes on entrepreneurship, meeting some of the very respected, very well-known startups to people who have gone beyond a startup. So today we have with us the much well-loved Odia entrepreneur, Amarendra Sahu. So let's have a nice conversation with Amarendra today on a wide range of things that I'm sure would interest all of you. So Amar, welcome back home, and what brings you? Thank you for having me. I think I make a conscious effort of coming down to Odisha once in a while to have my connections. ମୁଁ ଏଠି ପଢ଼ିଛି ଓଡ଼ିଆ ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ିଛି। ଆପଣ ତ ଚରମ୍ପାରୁ ପହଞ୍ଚିଲେ rather all the way to NIT ରୁ ଟପ୍ କଲେ, ତାପରେ IIM ଗଲେ, IIM ପରେ ଗୋଟିଏ ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ୍ କଲେ, ସେ ସଂସ୍ଥାକୁ ବିକିଲେ, ଆଉ ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ବର୍ତ୍ତମାନ ବିଶ୍ୱର ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଆପଣ ନେଷ୍ଟଏୱେର ଫାଉଣ୍ଡର। ସୋ ଏଇ ଯେଉଁ ଯାତ୍ରାଟା ହେଲା ଚରମ୍ପାର ସ୍କୁଲ ବୟରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ବର୍ତ୍ତମାନ ନେଷ୍ଟଏୱେର ଫାଉଣ୍ଡର, ଏଇ ଯାତ୍ରା ବିଷୟରେ ଟିକେ କହିଲେ। ମୁଁ ଯେବେ ଚରମ୍ପାରେ ପଢ଼ୁଥିଲି ମୋତେ ଇଚ୍ଛା ଥିଲା ସରାଙ୍ଗ ଇଞ୍ଜିନିୟରିଂ କଲେଜ ଯିବା ପାଇଁ, କାରଣ ବାପା ଢେଙ୍କାନାଳ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟରୁ ମୁଁ ଗୋଟିଏ ଇଞ୍ଜିନିୟରିଂ କଲେଜର ନାଁ ଜାଣିଥିଲି, ସରାଙ୍ଗ ଇଞ୍ଜିନିୟରିଂ କଲେଜ। ଲାଗୁଥିଲା ସେଠି ପଢ଼ିଲେ ଘରେ ରହିବି, ଆଖପାଖରେ ଯେଉଁ ନାଲ୍କୋ ହେଇଗଲା କେଉଁଠି ଚାକିରି ଖଣ୍ଡେ କରିବି ଆଉ ଜୀବନ ଖୁସିରେ ଯିବ। ମୁଁ ସାଧାରଣ ଓଡ଼ିଆ ଆମ୍ବିସନ୍ ବା ଚିନ୍ତାଧାରା। ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଁ କିଛି ଜାଣିନଥିଲି। ମୁଁ ସ୍କୁଲରେ ଫାଷ୍ଟ ହେଉଥିଲି, ସମସ୍ତେ ଭଲ ପାଆନ୍ତି, ଆଉ ମୋତେ ଲାଗୁଥିଲା ସେତିକି ଅଛି। ତାପରେ ମୁଁ ଯେବେ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ପଢ଼ିବାକୁ ଗଲି ଭଦ୍ରକ କଲେଜ, ମୁଁ 10th ବୋଧେ 19th ରାଙ୍କ ଥିଲା ଷ୍ଟେଟ୍ରେ, ହେଲେ ମୁଁ କହିଲି ବିଜେପି କଲେଜ ଗଲେ ନୂଆ ପିଲା ନୂଆ ଜାଗା, ବଡ଼ ସହରରେ ପିଲାମାନେ ହୁଏତ ମୁଁ କୋପ୍ ଅପ୍ କରିପାରିବିନି, ତେଣୁ ମୁଁ ଘର ପାଖରେ ରହି ପଢ଼େ। ଇଂଲିଶ କହିବେ ସମସ୍ତେ, ସେଠି ସବୁ ଇଂଲିଶ କହିବେ। ଏଠି ବି ଇଂଲିଶ କଲେଜର ଇଂଲିଶ ସ୍କୁଲ ସନସାଇନ୍ ମିଶନ ସ୍କୁଲ ଥିଲା, ଫେକର ସ୍କୁଲ ଥିଲା, ତାଙ୍କ ପିଲା ଆସୁଥିଲେ, ସମସ୍ତେ ଡରୁଥିଲେ ଯେ ତୁମେ ସେ ସ୍କୁଲରେ ଗଲେ ତୁମେ କଥା ହେଇପାରିବନି। ମୁଁ ବି ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ କରୁଥିଲି। ଆମର ଓଡ଼ିଶା ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ାନ୍ତି ମାଧ୍ୟାକର୍ଷଣ ଶକ୍ତି, ସେଠୁ +2 ସାଇନ୍ସର ବହିରେ ଥିବ ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ ଫୋର୍ସ। ସୋ ଆମେ ପଢ଼ିଲା ବେଳକୁ ଆମେ ସେ କନସେପ୍ଟଟା ଜାଣିଥାଉ ଓଡ଼ିଆ ସ୍କୁଲରୁ, ହେଲେ କଲେଜରେ ସାର୍ ତ ଇଂଲିଶରେ ପଢ଼େଇବେ, ଇଂଲିଶରେ ପଚାରିବେ, ସୋ ଟିକେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଲାଗେ। ସୋ ଶାନ୍ତ ରହିକି ବସୁ। ସୋ ଶାନ୍ତ ରହିକି ବସିବାର ଫାଇଦା ଇଏ ହେଲା ଯେ ଆମେ ଅଧିକ ପଢ଼ିଲୁ, ଯେ କ୍ଲାସ୍ରେ ତ କଥା ହେଇପାରିବୁନି, ହେଲେ ପରୀକ୍ଷାରେ କ'ଣ ଗୋଟେ କରିବୁ। ଆଉ ପରୀକ୍ଷା ୱାଜ୍ ଦି ଓନ୍ଲି ୱେ ଅଫ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସିଂ ଆୱାର ସେଲ୍ସ। କ୍ଲାସ୍ରେ ଟିକେ ଡରି ପଛେ ପଛେ ବସୁ। ମୁଁ ସେଠୁ +2ରେ ମୋର 6th ରାଙ୍କ ଥିଲା, ଆଉ ସେ ବର୍ଷ ବିଟ୍ସ ପିଲାନିରୁ ଆଡ଼ମିସନ୍ ଅଫର୍ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ 1999 ଇୟର୍ ଥିଲା, ସୁପର ସାଇକ୍ଲୋନ୍ ହେଇଗଲା, ଭଦ୍ରକ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ୱାଜ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟଲି ଫ୍ଲଡେଡ଼। ସୋ ସେଇ ଯେଉଁ ଆଡ଼ମିସନ୍ ପ୍ୟାକେଟ୍ଟାକୁ ମୂଷା ଖାଇଗଲେ, ଯେଉଁ ଥିଲା ପୋଷ୍ଟ ଅଫିସରେ। ଫ୍ଲଡ୍ ଛାଡ଼ିଲାର ଫ୍ଲଡ୍ ବୋଧେ ସେଇ ଜୁଲାଇ ଅଗଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଫ୍ରେମ୍ରେ ହେଇଥିଲା। ସେ ଫ୍ଲଡ୍ ଗଲା ପରେ ମୂଷା ଖାଇଯାଇଥିଲେ ସେ ପ୍ୟାକେଟ୍କୁ। ସୋ ସେ ବର୍ଷର ସ୍ୱପ୍ନ ଗଲା ବିଟ୍ସ ପିଲାନି ଯିବାର। ଆଣ୍ଡ ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ଗୁଡ୍ ଇନ୍ ଅ ୱେ। ତାହେଲେ ମୋତେ ଲାଗିଲା ଏଇ ସବୁ ଜିନିଷ ଟିକେ ଟ୍ରାନ୍ସିଏଣ୍ଟ, ମାନେ I think I took it in stride. मतलब लगला जे it didn't frustrate you. हाँ, मतलब it wasn't the end of the road for you. Yeah, मतलब there was so much of devastation all around me. People had no way of figuring out how are they going to get the next meal, life back, yeah? Get the next meal. अब मते गोटे कॉलेज रो एडमिशन मिललानी ओडिशा जेई रे सेटा मो फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट रैंक थिला 307, आईआईटी रे रैंक थिला 2934। एंड देन मो आईआईटी काउंसलिंग गली बापा को हिजली से गला बेलू डर लगे, मैंने सब इंग्लीश कहते बड़ बड़ ये सब मुझे भाविली ना ना मोर भल रैंक रईसी राउरकेला मुझे सेटल होगी, तेणु टे अपग्रेड हो गली जाइक से प्रोसेस रू जे सरांगर आरसी राउरकेला। तापरे सेठी एक्सपेंसिव थिला, बोधे गोटे सेमिस्टर थिला 36,000 ना कौन मोर मन अच्छी। तेणु मु मिछरे कहली घरे जे मु टेक्सटाइल इंजीनियरिंग पढ़ी, मत कुछ मिल ना से रैंक रे, मु कहली मु टेक्सटाइल पढ़ी बोली मु पळै आसली। वर्षे रही ओडिशा जेई प्रिपेयर कली, आईआईटी प्रिपेयर कली, ओडिशा जेई रैंक आसला 7, आईआईटी रे रैंक आसला 3024। फर्स्ट टाइम न पढ़ी 2934। आई थिंक ऑल ऑफ देम मेड मी रियलाइज के आवर एफर्ट्स कैन डू सो मच। आवर लाइफ रे फ्रस्ट्रेट हबार किसी मतलब नहीं, मतलब थिंग्स हैपन टू यू वेदर यू लाइक इट और नॉट। आउ समस्ते सेतली भल पाउथले, आगुरी भल पाउथले, आउ ये सब एकेडमिक अचीवमेंट रो घरे किसी वैल्यू नथला। मतलब सी गोटे कौ स्कूल फास्ट होची कौ जिनस गोटे होची तो हुए आउ। सो देयर वाज नो डिफरेंस इन मी हैविंग रैंक 7 इन ओडिशा जेई दैन मी बीइंग टॉपर ऑफ क्लास 3। सो ट्रीटमेंट सेम। सो मो मुंडे के विषय पसी भी नहीं। So because of rank 7 I went to Surathkal computer science पढ़िया पे। NIT Surathkal। NIT Surathkal से KREC Surathkal को मैं लास्ट बैच थिलु। सेठी गला बेलू सब स्टेट रो टॉपर
आउ इंग्लिश रे समस्त कथा होचंती मु हिंदी बुझी पारे टीवी भी देखतली किंतु कथा ही पारनथली सो माने एब्सोल्युटली इनकम्युनिकेबल सो मुडे बाबा बैद्यनाथ पाढ़ी बापा कहली पठाओ जो ओडी इंग्लिश रु ओडिया माने बुझीबी आ सब पिला चेइथला बेले पढला लाज लागे क्लास तारिक आसी क्लास जा पढंते मु बुझी पारे इंग्लिश हेले कहिबार कॉन्फिडेंस नथला सो मु राति रे टाइम्स ऑफ इंडिया पेपर धरी पेंसिल धरी गारो मारी के देखिबा अर्थ या so that way I thought I built some confidence to start talking in English and by the passage of 6 months I was a different person. Yeah, I was so very and, natural. and you ended up topping your class in NIT. Actually first time रे करथिली फर्स्ट सेमिस्टर रे करली तापर देखिली रैंक 1 आउ रैंक 5 भीतर बेसी डिफरेंस नहीं किंतु एफर्ट बहुत अधिका फर्स्ट हेबा पई so I happily settled on rank 4 as the final graduation degree but first semester में top थी और सब आश्चर्य जाइथिले between 1 and 4 actually it makes no difference so you are in the upper crust and then you know story has it that you started your life in couple of multinational labs Lucent and Cisco to be specific and then you got bored with your well-paying multinational R&D job and then you decided to head to IIM Bangalore. किंतु ये सब भितर गोटे स्टार्टअप तैयारी करिबा आपण अवश्य IIM Bangalore थिला बेले आपण प्रथम स्टार्टअप थिला किंतु नेक्स्ट वे इज योर रियल स्टार्टअप बट whether it is that tiny startup or today Nestaway which has gone well beyond being a startup where did you realize that there's an entrepreneur in you? Actually मु जेबे चाकरी करक आरंभ करथिल मते फ्लाइट रे जीवा पे बहुत इच्छा थिला थरे गोटे 5 स्टार होटल रे देखियार थिला आ थरे फ्लाइट रे जेबार इच्छा थिला एमिति हेला मु जेबे जॉइन कली मो फर्स्ट जॉब दे इनवाइटेड दे सेंड मी टिकट्स सो फर्स्ट दिन बेंगलोर आसु आसु फ्लाइट रे आसली आ गोटे से माने से टाइम रे 7 डे अकोमोडेशन दोथिले पार्क होटल रे सो आई वाज क्लूलेस माने आउ तापरे किछि गोली नाही माने करिबे कोन आ तापरे फर्स्ट मंथ रो सैलरी वाज मोर देन द मनी दैट आई एवर सॉ इन माय लाइफ सो इनिशियली टिक एक्साइटिंग लागला माने 6 मास खंडे आ तापरे आई हैड द बेस्ट जॉब इन टाउन बेल लैब्स रे बहुत प्रेस्टिजियस थिला मु जाई सेट देखिली जे द नेम इज बिग बट इंडिया रे से किछि हाई एंड काम हो नथला एंड इट्स प्रीटी ग्लोरीफाइड बट घर फेला भारी बोर लगुला माने मु गोटे कौन करछि अन्य माने जा करछन खाली देखुछि एमि देखि देखि जीवन सर जीव आ तापरे आ तो गोल भी नथिला सो आई वाज रेस्टलेस बट देन इट वाज 2005-7 टाइम फ्रेम सो मु मत जानि गेले मत किछ करियर अछि से टाइम रे बेला बहुत बड़ बड़ लोक इंडिया आसंती मु तांको सबले सुने से कौन कहउचंती मु सबले देखिबे तांको भीतर मो भीतर केते फरक अछि विल इट टेक टाइम in years for me to be them ना मु किछि जल्दी कर परिबी एंड देन आई वुड कम एंड रीड देयर वर्क अ लॉट माने केतरा पैटर्न बनै चंती केते लिखि चंती एंड आई वाज वेरी इंक्यूजिटिव मुझे थोड़ा पचार दिए जे आपण एमती केमती हेले इट विल पुट देम इनटू बिट ऑफ अ फिक्स बट आई थिंक बिटवीन द हेजिटेशन ऑफ them being them and the curiosity of a young man I have been immensely grateful to all of them to tell कि हिजो कोशिश करोगे तो कुछ निकल आएगा so there was this guy called Rajiv Rastogi. He was very, very famous in Lucent. He told me one thing, Amar, if you try, you will be there. And I thought somehow mate tike settling lagla je ha mane if he says so and he is so storied हे जिवो आ से टाइम रे मु भी बहुत फैन थिली माने आपनकर नारायण मूर्ति माने कोन कर दै चंती माने लक्ष लक्ष लोक चाकरी पाउचंती कैंपस रे आसी हजार हजार लोक चाकरी माने किछ तो थिबो आ मोर कंप्यूटर साइंस रो माने नॉलेज भलो थिला मु कहली मते गोटे कोन करियर अछि से 4-5 वर्ष छाटीपिटी होतली जो 5 वर्ष चाकरी करली किछि आइडिया नथिला सो ऑलवेज न्यू के मते गोटे कोन करियर अछि गोल नथिला कोन गोटे करियर थिला सो या आई थिंक आई ऑलवेज न्यू दैट आई वांटेड टू डू That's very amazing. You said three things actually. One, you talked about being restless. Yeah. So I guess feeling restless is a sure sign of entrepreneurship. Not settling with the comfort and sometimes mediocrity and feeling that I am really capable, I'm entitled to something much bigger. So that restlessness is very important. Second important thing that you talked about is very interesting, which is about being unabashed about going and asking somebody, how did you do it? And to recognize that there's a delta between you and that somebody else. But we all have that, but we seldom have the courage to go and acknowledge that you are up there. So tell me how it happened. And then you talked about Mr. Rastogi, right?
and he told you something, it has stuck in your mind. So it's about trust. Yeah. So you have restlessness, you have inquisitiveness, and you need to trust. Trust not just an individual, but trust a sense of destiny that something good will happen. There is no need to fret about it. Yeah. So coming to Nestaway, so tell us very briefly. People obviously know a lot about Nestaway. Those who do not know, I would encourage them that they go to the web and read all about Nestaway. But what struck me the first time that I learned about Nestaway is, these are people who are solving a real problem for a real customer who will actually part with real money. Yeah. It was not an esoteric idea, Yeah. and many entrepreneurs or would-be entrepreneurs are actually stuck because they're trying to solve a complex problem. Entrepreneurship must mean a complex problem, or you do a Me Too thing. ଯେ ସିଏ ଯାଇକିରି B2C କରୁଛି, ସିଏ ଯାଇକି ଘର ଘର ବୁଲିକିରି ଡେଲିଭରି କରୁଛି ବାଙ୍ଗାଲୋର, ତାହେଲେ ମୁଁ ବି କାହିଁ ନ କରିପାରିବି. Okay, so this Me Too thing, or trying to solve a complex problem, actually takes away the power of intuition, and to me Nestaway was the power of intuition. Okay, so tell us about how that idea actually came, and how do you recognize that yes, this idea is worth putting your putting everything to risk to pursue this idea. ता गोटे कंटेक्स्ट अच्छी. सो मुझे बेल्लाब्स चाकरी करी सब बड़ बड़ लगे, कम्प्लेक्स लगे, हेले लगे जे एज एन एंटरप्रेन्योर एज ए इंजीनियर किसी टैंजिबल ना माने आप भावतु मुझे 2004 मसीह काम करी 4G रे टेक्नोलोजी जो स्पेक लिखा जाता आम कम करूँ से 2015-20 आसला. तो लॉट ऑफ माय रेस्टलेसनेस वाज आल्सो टू डू विथ कि इट डजंट फील टैंजिबल. मत टैंजिबल जिनस कर इच्छा था. तापर मुझे फर्स्ट स्टार्टअप कली से लगिला जी सी द रियल वैल्यू इज इन लार्जर मार्केट्स. सो समटाइम्स जो छोट प्रॉब्लम बिकॉज वी आर जस्ट ड्रॉन टू वी आर जस्ट इज अ सीडीसीएस के एथिरे ना ब्लॉकचेन अच्छी, एथिरे एआई अच्छी, एथिरे ये अच्छी. वी हैव ए हैमर and everything we else go happens looking with the for nail. the nail. हाँ, Yeah. मतलब मु जानी ब्लॉकचेन, मु जानी यही मु कौन कर पारिबी. मु एक्चुअली फर्स्ट स्टार्टअप पर भाबिली सबुठु कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम दरकार नहीं मते, सबुठु बड़ मार्केट रे मते गोटे प्रॉब्लम्स थिले ठीक हबा. In other words, adoption, mass adoption, केमिति अधिकरु अधिक लोक आपनकर प्रोडक्ट और सर्विस को व्यवहार करि परिबे. एंड मते सबले लागे जे द फैक्ट दैट दीज आर लार्जर मार्केट मीन्स देयर आर रियल प्रॉब्लम्स. You don't need to invent it. There's a lot of times validation of market size. You can take it as a good proxy as के सतर बड़ा प्रॉब्लम अच्छी, and you have to be delta better than the market. Lot of people भावंती जो से conceptualize करंती जो गोटे world changing, world beating idea दरकार. They are very excited about the fact that it is world beating. Whether it solves a real pain or a real problem is of secondary consequence. और Nestaway जोटा थिला real problem, real pain, मु सुनिछि जे you basically put yourself in the shoe of a young girl, a young engineer who leaves home to come to a place like Bangalore and looks for accommodation, and there's this asynchronicity between people who are looking for accommodation and people who are willing to give accommodation. से जो construct से narrative टा हाँ, it's fascinating. बो कहला मु जब बैंगलोर जाइथिली मो पर सबुठ भलो चाकरी थिला, सेठू मत कोरमंगल गोटे घर दरकार थिला. से ओनर मागिला 10 मासर डिपॉजिट. मु नुआ चाकरी 10 मासर डिपॉजिट. हाँ, बैंगलोर तो से मु नुआ चाकरी करछि. घर को पैसा मागले घरे बापा हमर थिबो नथिबो, पुनी से कोडू जाई धार उधार करिवे. मो घरे मागुनी, किंतु मोर ईगो भी अलाउ करनी. यार बेस्ट जॉब इन टाउन एसबीआई को गली. से कहली तम कंपनी नो इन्फोसिस माइंट्रीज दे वर द वंस वेयर दे विल थिंक ऑफ यू एज लोन वर्दी. सेठू कहली कोन हेगला. सो गोटे कोरमंगलार पछपटे गोटे छोटी जगह अछि कहते इजीपुरा. सो मोर फर्स्ट गोटे वर्ष गोटे स्लम टाइप ठीक स्लम टाइप भावंतु मुझे सेठी रहिली. से प्रॉब्लम मुंडे थिला. कहली जे आपण इजीपुरा रहिथिले प्रथम जीवन रे. हां, घर मिल नथला ना. ओनर इजीपुरा इज ऑलमोस्ट लाइक सालिया साई इन भुवनेश्वर. से कहले जे प्रथम वर्ष करे किछि पैसा सेव करो एंड देन वी मूव टू इंदिरानगर व्हिच इज ए मच बेटर प्लेस. वी हैव टू सेव टू अफोर्ड. मत लागला जे मो पर भल चाकरी थिला, बट इट्स ए डिफिकल्ट प्रॉब्लम. माने चाकरी करे आछो, वी टॉक सो मच अबाउट यूथ बीइंग द डेमोग्राफिक डिविडेंड ऑफ दिस कंट्री एंड वी मैसिवली फेल देम. तापर देखिली सेटा होची 2004 मसिया कथा. 2014-15 मसिया बेलकू मोर गोटे सांग अमेरिका जाउतला. से घर चाबिटा मत घरे फोपाड़ दे कहला, तू जहाँ करचु कर, घरटा बंद करके रखी रखिता, तू देखुथु मु सेटु दूर रही देखि परिबिनी. आपण देखंतु एपटे गोटे लोक मु माने घर मिलुनी, एपटे गोटे लोक कहूँ मु कोन करिवि मु भी जाननी. सो मते लागिला एटा गोटे क्लासिक ट्रस्ट इश्यू. माने
टेनांटा ट्रस्ट करि पारनी ओनर को जे 10 मास डिपोजिट देले फेरेबो बैंक ट्रस्ट करि पारनी टेनांट को के लोकटा लोन वर्दी ट्रस्ट कर नथि हेंस लागिला जे इफ इट इज अ क्लासिक ट्रस्ट प्रॉब्लम एंड इंटरनेट एनेबल्ड कंपनी बिकॉज इंटरनेट इज एफिशिएंट इनहेरेंटली ट्रांसपेरेंट जदि ट्रस्ट इज अ सेंस ऑफ ट्रांसपेरेंसी स्पीड अर्जेंसी एंड एफिशिएंसी मत लागिला ए प्रॉब्लम टा सॉल्व हे परिबो यूजिंग एन इंटरनेट एनेबल्ड कंपनी सो आई डिडंट स्टार्ट के मो पाखरे गोटे ऐप अछि लेट मी गो फाइंड अ प्रॉब्लम मु लागिला ए जो प्रॉब्लम टा बड़ा प्रॉब्लम कि नहीं कैन एन इंटरनेट एनेबल्ड कंपनी सॉल्व इट तब देखिली जे ट्रैवल हेची जो ट्रिप एडवाइजर रेटिंग द्वारा आम जब देखुं रेटिंग देखुं रिव्यू देखुं एंड इट हैज एक्चुअली मेड होटेलियर्स बिहेव बेटर आजिकल आप कैब भी देखिए कैब रेटिंग द्वारा ड्राइवर मैंने भी सम ऑफ देम आर कंपेल्ड टू बिहेव बेटर सो मतलब लाइक इट्स अ वर्दी प्रॉब्लम टू सॉल्व एंड देन द फैक्ट दैट मे फेल्ट मोर पर्सनल से कहले तुम ओडिया आ तुम बंगाली तुम माछ खाइब तेणु तुम घर को अपरिष्कार कर तेणु घर देवी सो आई थॉट इंडिया हैज इज आल्सो दिस बायसेस बट देन लगे जे लोक ना सब डरुचन समस्त को से कहते हुए तो जो लोकटा आइंस खाऊनी से एग्रेसिव नुह जदि लोकटा ए रिलीजन नुह से एग्रेसिव नुह तेणु पीपल आर ट्राइंग टू हैव रिस्क मिटिगेशन प्लान्स एंड इट इज कमिंग अक्रॉस एज बाइसेस माने मते गोटे बंगाली लोक घर हो कि ओडे लोक घर मते कोन फर्क पड़छ मते भड़ा मिलिबो हेले से भाबुचंती जदि केले लोकटा किछि एफर्ट सपोर्ट करिवो मोर आ किछि चारा नै So basically Nestaway technology use kala to build trust among the various stakeholders जा फलरे without hassles and issues जो झीटी आसिक बांग्लोर पहुँचला से गोटे घर बा गोटे रूममेट पाई परिबो एवं आपण माने इंश्योर कले सो दैट द घर वालार जदि घर भांगिला कोन हला ताले इंश्योरेंस अच्छी बाकी सब अच्छे सो आई बिलीव दैट टुडे Nestaway has a market cap in excess of $300 million. It's about $250 million. Okay, so I'm sure it will go to $300 million very soon. गोटे जिनस मु देखे जेतेबेले आपण Nestaway परी कंपनी को मन को आनिबे यू नो लॉट ऑफ पीपल थिंक Nestaway is an app so I know how to code and I can build an app but I feel that there's a serious problem here in the mind of many entrepreneurs that they think that enterprise is about writing a cool app but what Nestaway is delivering is not an app but the fulfillment validating physically on the ground घरटा केमिति लोकटा केमिति बैकग्राउंड टा कोन Absolutely. So and then actually going to solve the problem on the ground whenever either the tenant or the landlord has a problem. So that fulfillment, jemiti ke Amazon is not about an app. Amazon is about the predictability of somebody showing up at your doorstep, giving you the packet. You don't like the packet to immediately give you refund for that money. এই जो conundrum टा होची problem टा होची जे अधिकरु अधिक लोक भाबुचंती गोटे स्मार्ट ऐप लिखि देले गोटे कंपनी कर देबी এই जिनसटो को आपण भाबुचंती इट्स अ रियल इश्यू एंड एंटरप्रेन्योर्स नीड टू नो समथिंग I think there are different problems that you could solve through just an app, mane communication problem, WhatsApp bhi achhi. But in businesses where you are delivering real value through real services, physical product dispatch, app is a distribution media. जेमते कि आगुर लोक जे दउथले लोक एबे प्रथम टेलीफोन कॉल करके ऑर्डर प्लेस करथले एबे नले इंटरनेट ऐप द्वारा करचंती. Its utility needs to be there and if you have designed a better workflow you have to implement that into software. So it's necessary but not sufficient. Yeah, absolutely. I think entrepreneurs need to think. Just to give you an example in Nestaway context, आमर एबे पर्यंत बोधे 50,000 घर रहुची डिस्ट्रीब्यूटेड अक्रॉस 6 सिटीज. आमे यूज 50,000 घर आपन को प्लेटफॉर्म रे अछि. आपन को प्लेटफॉर्म रे. आपण विश्वास करिबे केते 6 वर्ष हेगला देयर हैज नॉट बीन अ सिंगल केस ऑफ एविक्शन. कारण आमे इंडिया रा पायनियर इन यूजिंग ऑनलाइन डिस्प्यूट आर्बिट्रेशन इन डिस्प्यूट रिजोल्यूशन. माने आपण भाबन केते लॉयर कर टाइम जाइथिबो बिकॉज़ दे हैव टू यू हैव टू हैव द डॉक्यूमेंट बेनिफिट्स. एटा रियल सर्विस लेको आप रे दिसुनी आपण डिस्प्यूट रेज करिवे 30 डे रे तारा गारंटीड डिस्पैच होबो which to me is an infrastructure like AWS that we could actually take it out and say that you could actually run your dispute management much better. So जहाँ दिसे लोगों को ऐप टा दिसे कारण लोगों ने ऐप द्वारा बुक करूचंती. I think a lot of young people get confused कि if I could do this app I could do that. It takes a lot of problem solving skills as to जदि घर लोकटा dispute करछि घटा छाड़िबे ना कोन करिवु and if you try to solve that problem के कोर्ट को गले 6 मास 6 वर्ष predictability नहीं. What are the alternatives that are there and how do you implement that? So identify a problem that could be solved with only software, go do it. Identify a problem where the cores are like service delivery, then use software to be efficient but don't get convinced that if I could do a good software I could actually be a bigger company. So one of the things that I always tell would-be entrepreneurs that always
tell yourself that right this moment there are at least 2,000 other smart or smarter than you people in 200 parts of the world who are actually cracking the same problem. So it takes much, much more than just the ability to code or solve an fancy problem, which you think only you have figured out as a problem. So that must bring a huge amount of urgency to actually implement it with paying customers. Okay, not just think about valuation and not just think about raising money. But on that point, I want to ask you something. One of the things that I see every day now that I'm in Odisha for the last 5 years, every day I meet startup entrepreneurs. But it frustrates me sometimes because I see a vast difference between what you have been able to achieve so far, and I think you are not even halfway, you will go far, far ahead. And the local startups where people make 5 crores, 10 crores, 20 crores, and at 20 crores you are actually thinking of club membership, you are thinking about getting settled in life, you are thinking about how do I buy a better model of a car, and each time I have seen you have been actually taking a Ola or a Uber car to come and meet me, whether in Bangalore or in Bhubaneswar. So people get comfortable seeking creature comforts, okay? And also I find people building cute companies, very nice companies, very nicely constructed and everything else, but cute, and they will remain small. So how do you deal with this? Does a company that will scale, does that company get differently engineered? Did you want to build a cute company? No, I actually want to solve a large problem, and large problems have larger solutions. When you solve that problem, it goes to many people. I think a lot of time, what comes to my head could be two issues, primarily issues. A lot of local entrepreneurs here restrict their thinking that my market is Odisha because I know it. Sometimes people do entrepreneurship to know what is not known, to do things that has not been tried before. These kind of things needs to drive people. এটা কলে কোন হবো আদরে কেতে কস্টমার উপকৃত হবে এটা আমেরিকারে দরকার কি এটা বাঙ্গালোরে দরকার কি ভার্সেস যেটা আপন ফার্স্ট টাইম কইছে কপি ক্যাট এন্টারপ্রেনিয়রশিপ তার অর্ଥ এয়া হଉଛି যদি বাঙ্গালোর জনে করদেলা ମୁଁ ଓଡ଼ିଶାରେ କରିକି ତା ଆଗରୁ ଆସି କରିକି can I make some money? So I think ମୁଁ जो परिवार आछि सेते तो ମୁଁ ଆପଣ କହିଲି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଫ୍ଲାଇଟ୍ ଚଢ଼ିକି 5 star ହୋଟେଲ ରହିକି ମୋର relationship with money is pretty different. But I think for every problem solver, solving a large problem is exciting. So मत लगे से टिके डिफरेंटली वायर्ड माने तांकू प्रॉब्लमटा जे सॉल्व हेगला तांकू टिके लागियो आ पाखरे गोड अछि जिंस माने जेमति देखंतु मु फूड डिलीवरी कर देली हेले मांस दे परबी की कारण सेटा गोटे पेरिशेबल सप्लाई चेन मु मांस दे देली तापर मु खीरो दे परबी की जोटोका मैं कोचू पावर ऑफ एडजेसेंसी हां व्हाट लाइज नेक्स्ट हां सो सेटा ना गोटे इटरेटिव थिंकिंग कारण से माने इनहेरेंटली रेस्टलेस जे एटा तो हे गला माने इट्स अ गुड थिंग टू बी एबल टू बिल्ड अ क्यूट कंपनी व्हाट्स नेक्स्ट मैं आपन मु कोन करबी lot of times कौन ना टिके से गोटे एवरीबॉडी वी आर रिफ्लेक्शन ऑफ द 5 people around us मोटा मोटा तो आपन आख पाके जदी एवरेज ऑफ योर 5 बेस्ट फ्रेंड्स बोली कोन हां तेणु आपनकर जदी 5टा रोल मॉडल भी गोल्फ खेलचंती से आपन गोल्फ खेलबे कारण आपन ताकि देखुचंती ना हम पाके अवेलेबिलिटी बाइस भी ने अवेलेबिलिटी बाइस सो पीपल लाइक यू हु आर हियर आई वुड अर्ज यू टू हैव ओपन आवर्स ताकि ये लोग आपन पाके से आपन बुझै परिबे इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट sometimes you just need to dream big हुए न हुए तमे तो माने नहले भी कोन माने हेले भी कोन नहले भी कोन हेले न लाउडे बड़ करिवो नहले लाउडे बेटर ट्राई करिवो योर जर्नी विल बी इंटरेस्टिंग आई थिंक वी नीड टू इट्स कॉन वी नीड टू टेल पीपल टू yearn for fishing fish ta kon miluchi nai mane it's the journey it's a joy of fishing it's a joy of fishing it's a joy of sitting on a boat and going into the big ocean out there getting sunburnt and sometimes becoming a castaway absolutely and then maybe come catch a whale. You don't catch a whale, you come at least come and claim that you have caught a whale. Who's there out there to validate absolutely that? No, that's really a nice perspective. Now you've been actually quite grounded and you are very proud of your Odisha roots. Apankaro Ingraji accent change heni. You have gone to all over the world. Apankaro konosi false pretense nai. You're the quintessential boy next door, as they say. That's so flattering. No, so and I'm sure you know it yourself. Now,
what makes you proud as an Odia, and what do you see as the future of Odisha, and how do you see Odisha as a platform for building more Amarendra Sahus? First of all, Amarendra Sahu is no special, so everybody should try to be themselves. ମୁଁ ମୋତେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗେ ଯେ ମୁଁ ଆପଣ କହିଲି ମୁଁ ଯେଉଁ ଛୁଆବେଳୁ ମୁଁ ଟପର ହେଉଥିଲି ସ୍କୁଲରେ କେହି କେବେ ଏଇ ମାନେ ଓଡ଼ିଆ ସ୍କୁଲରେ ଭାଉ ଦିଅନ୍ତିନି କେବେ ଯଦି ତୁ ସ୍କୁଲରେ ଟପର ହେଉଛୁ ତୁ ଖେଳି ଭଲ ପାରୁନୁ ଯଦି ଭଲ ଖେଳୁଛୁ ତୁ ଭଲ ପଢ଼ୁନୁ ଯଦି ଦୁଇଟାକ ଭଲ କରୁଛୁ ତ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଠିକ୍ ନାହିଁ ସୋ ଦିସ୍ ପ୍ଲେସ୍ ଇଜ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି ହମ୍ବଲିଂ ସବୁ ଯଦି ଠିକ ଅଛି ତାହେଲେ ଝିଅ ମିଳିବେନି ଝିଅ ତତେ ଅନଉନାହାନ୍ତି ହଁ ମତଲବ ଇଟ୍ କୁଡ୍ ବି ହଁ ମତଲବ ମୁଁ ଶୁଣିଛି ଯେ କ'ଣ ଯେ ଯଦି ତୁ ସବୁ ଠିକ୍ ତୋତେ ଅପର କଟରେ ତୁ କଟିଯିବୁ ତୋତେ ଝିଅ ମିଳିବେନି ବାହା ହେବା ପାଇଁ ସୋ ଦିସ୍ ପ୍ଲେସ୍ ବାଇ ଡିଜାଇନ୍ ଇଜ୍ ପ୍ରିଟି ହମ୍ବଲିଂ if you take the right lessons out of it, it can make you feel less of yourself or it can make you humble, right? You know, and then it's a pleasurable process because you still have very meaningful connections. Mora sabu school sango ashtama navama dasama je bhi jaha korchanti whenever I go home I still meet them because I genuinely like to spend time with them. So mo mundre gote hueto gote emti balance ani deyichi je mu kali $1 billion company chalae ke $1 trillion company chalae. It's a professional part of me. The personal part of me is still से गाँव स्कूल रो काचा बाटी खेलिया पिला so you know अब पिला बेला मेमोरी टिके हार्डवेयर you know what gives you the true sense of joy so हमें मत लागे compared to some of the other places right जेमती कि बैंगलोर है गला it's such a pressure cooker to grow up there like तांको आपण भाबंतु तमिलियन ब्राह्मण फैमिली रे दीटा आईएएस ऑफिसर तीनटा आईआईटीएन चारटा लोक अमेरिका रहउचंती when you are growing up माँ बापा अपन पछरे कॉन्स्टेंटली पढिचंती जे चेस ग्रैंड मास्टर हो कराटे सीखो खेलो that's also true of Odisha you know and you know well, if I you never look, experienced that you didn't you and I did not because we came from lower middle class families but so dekuchi so there's a lot of you know validation chasing there's a lot of conformism so to speak so it is and that goes against the grain of entrepreneurship. Yeah. That goes against the grain of entrepreneurship. So what do you see as Odisha's future and what do you see as the future of startups in Odisha? I guess and this is my new learning after post COVID mu kette meeting karichi agar mu jautili ebe mu Zoom call pachapate Google Meet pachapate I think life just runs so jota prathame goda access barrier thila Bartaman, I am working with a designer in Russia. Oh, really? Yeah, I think it's cheap. Who you have not met? Yeah, no, I have not met. We have just spoken on Zoom calls. I am now deciding to work with some developers in Thailand because ebe kon hela na jinsra truly global hela. Developer in Thailand kebe kehi bhabi nathile Thailand is all about tourist economy nobody thought you'll go hire a developer. What is happening is those 50-year-old Americans who want to have a great life from their savings are retiring to Eastern economies because it's still cosmopolitan. And Elan's will be a site if you could search right and you could write them a persuasive cold email saying that hey I want to you know commission some of your time I'm sure you are billed in you know $500,000 but I am a poor Indian software entrepreneur can you help me so apna kouchanti je this thought that Odisha is back of beyond is no longer true. no longer true you could operate from Odisha and hire a programmer in Russia or a programmer in Thailand and they really don't care absolutely as long as you got a good problem to give to them and you pay you are just a ID on Zoom so you are an ID on Zoom so we all are IDs on Zoom or the better way of saying we are all strings on internet I think that should add some perspective like we are very well said we are some characters at the end of the day and you need to take that to your advantage aguru kon lagutla na Bangalore hei paribo seti ecosystems achi now investors are funding without even knowing you seed checks are abundant you just need to know that I need to solve a problem that I'm passionate about I'm skilled at it and I can actually set up a team around so I want to ask you on behalf of my audience before you begin to look very surreal tell us about a couple of stupid moments you know some hilarious things which make your life's journey really special so I'll share one personal story and one office story so next time कुछ देबे मासे खंड हेता है चारटा कस्टमर ओनर कस्टमर गोटे घरे गोटे टेनेंट थिला आम गोटे कॉल सेंटर नबुझे कॉल सेंटर था मो पर्सनल फोन नंबर मैंने मिछ कॉल सेंटर हाँ माने नले बड़ कंपनी लगे तेणु से आसबेनि कस्टमर्स सो से मैंने आमको कॉल करेंगे तेणु मुझे निजे भी कॉल रिसीव करी और मुझे जो मुझे कॉल सेंटर हेड आई एम डिस्पैचिंग ए पर्सन द डिस्पैचिंग पर्सन इज आल्सो मी हाउ मे आई हेल्प यू नेक्स्ट अवे कॉल सेंटर हाउ मे थैंक यू फॉर कॉलिंग नेक्स्ट अवे एंड देन आई एम डिस्पैचिंग ए पर्सन राइट अवे से लोकटा भी मु ऑन द वे भी कॉल नहीं जीवी पुनी आउ देखा कहबी आउ घंटा पर आसीबी so it so happened के आम पर गोटे पिलाटे थिला जे कामटे करे so
से गोटे घरे गोटे इलेक्ट्रिसिटी बिलटा तार पेंडिंग थिला से लोकटा पाउन थिला जे ता इलेक्ट्रिसिटी आईडी कोन केमती पे करिवु एंड ही वाज वेरी मैड सो ही सेड के कैन यू सेंड समवन टू कम एंड पे द इलेक्ट्रिसिटी बिल तो से पिलाटा को मते मिललेनी से टाइम रे एंड ही वाज वेरी मैड एंड आई एक्चुअली रियली वांटेड टू नो के कोन होची सो आई वेंट टू फाइंड द इलेक्ट्रिसिटी बिल आ जले मु ऑनलाइन पे कर दिथांती ताऊ कॉलिंग बेल मारू मारू से भाबिला बोधे मु प्लम्बर कि नेक्स्ट वे के पटे देखा जाउ जिन फिन पिन माने सो सिया और आगी बोधे थिला सो से कहला मो बाथरूम भी खराब अछि एंड आई वाज लाइक मु इलेक्ट्रिसिटी बिल नेली मु चुपचाप जाई ता बाथरूम सफा करली आ मु किछि कथा नहीं बाल्टी बाल्टी पानी ढाली मु सफा करली एंड देन आई केम आउट आई डिडंट बाथरूम रा सफा करले हां मु ता मो परिचय देनी मु पळे आसली आ तार 4-5 दिन परे हमर फंडिंग न्यूज़ टा आसला सो ही गॉट टू सी द फोटो ऑफ मी ऑन द पेपर कारण अर्ली कस्टमर Oh, it was a big news. हां सो एंड ही वाज लाइक स्टक दिस गाय वाज द वन एंड मु बोधे प्लम्बर वाला दिसु नथिली रतन टाटा को टुने कि गोल्डमैन सैक्स बोधे इन्वेस्टमेंट प्लम्बर वाला दिसु नथिली तो ता मुंडा डाउट थिला कि गोटे बाहर लोक आसी करी किछि पळी जिगी सो ही कॉल्स मी ऑन द सेम नंबर बिकॉज़ ही थॉट इट वाज मी and say Amar it was you should have told me I'm like you know sorry that I made you do this and I'm like boss I had no face like you are charging and I am the provider of services of that company so it's good it's a good So experience that's an that amazing that I learned that this happened চাইছিলে ইলেকট্রিসিটি বিল দেওয়াকু কিন্তু পায়খানা পায়খানা সফা সফা করে করিকি পড়লা ফেললি। কিন্তু তারপরে the good news is they see who you are in the I news think a lot of times people have that memory of me ke he is reachable and he will fix our issues तापर आउ थे ऑफिस रे कोन हला जे बापा थर आस्ते बेंगलोर से कहले चल मुझे ऑफिस देखा जीवी सो ऑफिस रे सिक्योरिटी गार्ड शिफ्ट चेंज होते हम बड़ हो गलुनी माने हजार हजार लोक काच बिल्डिंग 3-4 महला तेणु बापा भावुं पुअर बहुत इज्जत बोधे सिक्यूरीटी गार्ड मत छाड़लानी कारण मो बापा को आणला भितर मोर मोर आईडी कार्डटा मुझे भूली जाइए मैंने मुझे कहबी जे मुझे सीईओ मत छाड़ से पचार देव तुम कहीं सीईओ प्रूफ देख मुझे कौन प्रूफ देखी मोर किसी ना बापा रागिकी पूरा ये कहते तो कहीं पचार ना तू मालिक हाँ मैंने से भाया कथा से जहाँ भल ओडिया कहते भागी भी बुझीपार ना कहते तोते कहीं पचार ना तोर किसी इज्जत विज्जत बोधे ना सो आई डोंट नो व्हाट टू डू सो देन द सिक्योरिटी गार्ड सेड के मु एचआर को डाकुची तापर देखिबा कोन होची मु तथापि कहूनी जे मु सीईओ बापा मालिक बोधे कहउचंती मो जते मन पड़ से सुनी पार माने बापा पारिले से सिक्योरिटी गार्ड को हाणी दे ना मते भी मतलब कहते नो बोधे and then our HR comes and he says ke please leave him mugile no you get an exception register I will sign ke you know I would not do it and अब बापा तापर आसी कहउचंती बुझिलु तो द्वारा किछि हबनी तू बोधे लोकन को कंट्रोल रखी पारनु हां सिक्योरिटी गार्ड को कंट्रोल करि पारनु तू को बड़ कंपनी हां से कहउचंती जे तो द्वारा तापर से टाइम रे जो फंड आस्तला कहले तू निजे मैनेज कर पारबी तू 4-5 टा लोक र गुमास्ता गोटे रख तू जाननु किछि गुमास्ता माने सीएफओ and he still quotes that ke aku ke janna anti mane family functions re and that has been a very sweet memory that's very nice of you to share that and thank you for being with me today and you are an inspiration and I'm sure that your father is extremely proud of your achievement as is every ODI today and we wish you all the very best and look forward to more such interactions whenever you come and hopefully one of these days we'll get together maybe 50 startup entrepreneurs and Amar you can spend some extended time and so thank you and good luck and all the very best. Thank you. Thank you very much and we look forward to having Amar again sometime but in the meantime stay tuned because we'll have other outstanding ODI entrepreneurs, very interesting people in the future episodes on behalf of Odisha Live and Startup Odisha. Thank you, all the very best, good luck.